الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حمد و سەناش خدای مرا سر نعمت ایمان سر نعمت اسلامی. خوشک و برای مسلمان أهل ایمان خدای تعالی قدر و قیمت و مسلم بکی. حچیکی گنهن بارکی گرانه سر پشتا انسان مؤمن، انسان خدا ایمان، انسان گزاندی به هر وقتی رب عالم لید نره و یک نظر یک ساعت یک ثانیه غافل نابج أمر خدا عز وجل. خداني قدر مزن بجي وما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. أو بيبة تدبيجي أو قوتنة تدبيجي أو كلام زمان تدردد كفي تمام جي خدي تعالى بيزاني ورب عالمي تشتك جي غافل نابي. لإيرو دوي مجارة امتيدا دجين عالمي گناه جوارا وقتو پیشیکی و کرمیشه که سربه بلا خود تراکی. عليه الصلاة والسلام إمام ابن ماجه حديث روايتك سنداوي صحيحة إش حضرت ثوبان خديش راضي به. رسول خدا چد بجد حديث إمام ثوبان رضي الله عنه بجي إني لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بجبال بحسنات كأمثال جبال تهامة بيضاء. بيجي أزهنك أمتا خناز كم روجيا قيامتي وين حسناتا خير باكية خير باشية بينن قاسي تشياي تهاما بسي بويبونا خو مزنبونا خو لمخابن تقدري وتقيمتي وتوزنا فان خيرات جب خدي تعالى تنيا. حتى عليه الصلاة والسلام بيجي فيجعله الله هباء منثورا. وقت راجي كاي تديري وتراجي كالبكي دروجة كباو باهوز هبت وكالبكي بديري أو خيراتي وان أو حسناتي وان أو طاعتي وان أو عبادتي وان خدا عز وجل تماميلا ونداتك وبرباي ديري. ثوبان خديجي رازيبة بيجي يا رسول الله صفهم لنا ويا حبيبي خدا يا قصدي رب العالمين وجوان إنساني قلتو بحساوان كجمرة بدخو ياكرن كينا بإنساني خير وخيرات يا ونضاد بن جلهم لنا يا رسول الله جلهم لنا يا رسول الله واجمرة بدخو ياكرن. أبو عليه الصلاة والسلام جيرو قوت ألا بلكي أم حتى صوبان قو يا رسول الله خديبك أم نجواب جمرة بدخو ياكرن. عليه الصلاة والسلام قوت أما إنهم إخوانكم وبرئ ومن جلدتكم جونا ويأخذون من الليل كما تأخذون بجد تهجدا بشفيتكن ولكنهم أقوام. سبحان الله إنسانك التهجد بك وبشفيرا بسرخوا ورب عالمي روجا قيامته في التهجد هناك برباي بدي رجيرا وراجي وي خيراتي ويناك وسرجع في بخي وجي قبولنك. هذا مصيبتك إنسان الشبر بتعبه وأب عملها منفعة نديدة فيدين أجهدا. عليه الصلاة والسلام قل إنهم ولكنهم أقوام أغم ملتك إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. وكينا بعالم دنا خدكنا إنسان باش وإنسان أهل إيمان وتقوى يا أخواتنا خويا كرن زهد ورعدنا خويا كرن لدما قلتك ابن مالي وبنجري خد قرن دريه خد قرن وما أنا بر تلفزيونا وبر تليفونا تشتكي حرام كوديا وتعقيبها بكن ولبنر. أب إنساني هناك ترصاوا نشخد أبو عز وجل ترصاوا الشرمزارية عالمي بو جفيو كي تشنقش خدي تعالى فادي نكرن خدي تعالى عز وجل عملي واجوان قبول ناكي. بجا حضرت إبراهيم كري أدهم وك إمام ابن قدامة حنبليت كتابات التوابين دا روايتك بجي مروفك هات جب إبراهيم أدهم وقربان واسبر قنهاتكم قوريك وريبازك ريم بدا بلكي من عامش قنهابي قوريك نشان بدا بلكي من عامش قنهابي. إبراهيم أدهم جي أهل كشفية أهل علمية أهل طريقتها أهل زهد وتقوى ورعية قوت قو يا فلان قو أقرتو بخوازي قنها بك بين شرطي وهنا هر بين شرطي ويناك بجيبنا وباشي تشي قنها بك بك قو بكا بجي قربان. وإذا أردت أن تعصي الله تعالى تبخازي برزبونا خدا عز وجل بك بأمريا بك فاذهب إلى مكان لا يراك الله تعالى فيه. هرجيك خدا تعالى تلور نبيني. سبحان الله. İnnehu ya'lemul cehre ve ma yexfe. Xweda Ezze ve Cel tiştê bi qelba zanê, keşafê qelba ya, tabîbê qelba ya, lê çawa herekatê dî ji derve Xwedê Teala nabînê. Rabû vî însanî ha got qurban wellehî zor e. Xwedê Teala bi keşfa qelbê zanê, ehwalê me zanê, ez ê çime ku dê, her me ku dê Xwedê Teala min dibînê. Rabû Îbrahîmê Edhem jê re got, Got me tu layiqî Xweda dibînê, tu qîmîşê Xwedayê xwe dikê, tu zanibê te dibînê û tu bê emriya wî jî bikê. Got na wellehî ez qebûl nakim. Ê got de ka şertê dua bêne. Got îza eradte en ta'siye Allahe Teala fela ta'sihi fi biladihi. Tu bê emriya Xweda bikê, tu bê birzebûna Xweda Ezze we Cel bikê, di erda wî de, di mala wî de, di mulkê wî de, di welatê Xweda Ezze we Cel ku ev herême ha îcad kiriye ji edemê, di wî cihê de em bê emriya Xweda neke. Here cihekî dî bê emrê Xweda bike. Got qurban Xwedê Teala Ezze we Cel Gotiye lehu mulku semawati wel erd, Milkê erd û ezman ji Xweda re ye. Ez herme ku dê mulkê wî ye, ez ê herme ku dê ji ber mulkê wî. Ku wextê tu zanê mulkê wî de ye û tu zanê ku te dibînê, ma tu qîmîşê xwe dikê, tu bî emriya vî Xwedayê mezin bikê. Got na wellehî ke ez benê şertê siya bêne. Got îza eradte en ta'siye Allahe Teala fela te'kul min rizqihi. Tu bixwazê bêemriya Xweda bikê, tu bixwazê di cihê dinyayê tu li wê hebûna xwe tu tiştekî xirab bikê, ji teamê wî, zad û zewadê wî, nan û avê wî nakê, giyay û çîmenê wî nexwe. Wî got qurban Xwedê Teala gotiye, Wema min dabbetin illa alallahi rizquha. Tiştê dilebitê û gumgum û nalî jê tê li erd û ezman rizqê wan Xweda ye. Ma ez ê herme ku dê, herme ku dê rizqê wî ye. Îbrahîmê Edhem got wextê dizanê rizqê wî ye û dizanê erda wî ye û dizanê ku tedbînê jî tê çawa vî emriya vî Xwedayê bi qedr û qîmet bike û qurban ka şertê çara bêne. Îbrahîmê Edhem got kerem ke, Îza eradte en ta'sî Allahe Teala, tu bî emriya Xwedê Teala tu bixwazî bikê, Û mirin hat, bêje melikê mewtê bê ez rihê xwe nadime te û ez namirim. Wî got, La hewle we la quwwete illa billah. Û Xwedê Teala gotiye, Kullu men aleyha fan we kullu nefsin zaiqetul mewt. Her nefsê te'ma mirinê bike, kesê ser dinyayê fena ye. Weke Seydayê Şêx Eliyê Findikî dibêje, Ji dinyayê heçî rabê, feqîr û şêx û axa bê, ji ber mirinê xilas nabê, di şerq û hem di xerbê de. Deka rabe ji vî halî, nebe mexrûr bi vî malî, qey nabêjê demek xalî diçê axir di qebrê de. Rabû got ya pênca got îza kane yewmul qiyameh şertê pênca roja qiyametê hat, roja pirsiyariyê hat û hesab û cewabê hat û melik hatin zebanî te bine cehenemê, tu mêrekî qencî bêje ez naîme cehenemê. Got hema vî însanê ha got Xwedê Teala Ezze we Cel were lê got qîr û nalîn pê ket. Qîr da got La îlahe îllallah min tewbe ya. Min tewbe ya û vegeriya riya Xwedê Teala fe ya birayê min ê musulman ya xweha min ê musulman va her tişt pêncî ha hûn zanin çi ne. Gereke mirov ji Xwedê Teala şerm bike ji Xwedê Teala fedî bike û mirov ne ji wa însana bê got Resûlê Xweda aleyhisselatu wesselam gotiye însanê mu'min guneha dike jî gunhî nake wek çiya ser pişta wî ye. Zanê guran e, ijdanê wî tê şênê, demîrê wî tê şênê. Emma ê kafir, rîwayeteke dî bêjê facir, bêjê guneha dikê ne xema wî ye, weke sankî kermêşek û pêjiyek û mêşek ser bêvila wî ye, pozê wî ye û firand. Gerek însan heya xwe ji guneha bikê, nana kesekî bê guneh tune ye. Lakin en însanê guneha bikê bi xêr, ku tewbe bikê. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel hefza me ji gunehê giran bikê, ji gunehê mezin bikê. Rabbê alemê bi rehm û bereketa xwe bi me bike, Xwedê Teala Ezze we Cel hesabê me bi rehma xwe bike. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.